Ambi gimruenga de, dokano. Maiko bijak tobe. Songchi re·angna amenga, bini atchu ambiko grongna, angni ai babako, aro angni atchu ambi. Rimchaksoa sakantikon ia vlogs-ona, da·alde chinga songchi re·angna amenga, bini atchu ambiko grongna, angni ai babako, aro angni atchu ambiko, bini ambini ba ambiko. Da·o ready ong·engaha, nigen re·aigen. Bosturangko pack ka·manjok, jatamon, da·o da·sipung wala mala packing ka·a. Aro nonona cha·anikoba ra·enga, ramarangona, aro niamo video-ko bon·e, haida nokona sokona krip ia video-ko ka·angnaba donga. Aro dingtang dingtang songo rokgiparangko na·simang niatna man·gen. Chingni songo mai dakgiparangko, nigimin jemangan gitalchim subscribe ka·angbo ia channel-koba, aro chingni Facebook page, Regen Selen Vlogs-koba follow ka·aipabo, iange mina description-o link donga. Mewa, katang mina. Hai dakatbo ai. Da·o joljol gansusina, alamala, sopenrangko, longpenrangko. A few moments later. Nokoni ong·katbae da·o bokko batbae mina ia reserve-ona sokaha. Aro nonona da·ode mi on·enga. Beliba inon donga. Belikoba rimbaijok. Belikode ki·sango ia seat-ko bend ka·emna bikode donatejok uno. Aro AC wata. Asine biaba ka·sinaba donga chanchia. Niba chingaba nakplede ka·sina dongja, sal rakani gimin nakple AC-ba bilongen kam ka·jajok, mai ong·abe, ma·sijajok. Da·o, tisa neng·takenga, da·si angata nonona mi on·enga, uni ja·mano mi on·ani ja·mano. Ong·katainok, ong·katemna an·tangtangba, Rajaparango neng·takeming mi cha·naba dongakon. Tangka dongja, akoba, mi cha·naba, alu paratha, ong·ode puri, ruti dakgiparangko cha·aigenok. Biap ga·su nika, ino photo-rang sile ka·na sikengachim, dakoba somai man·jaenga, camera lens ga·surangko ra·baan, ra·batjaenga. Boa, mi cha·gipako nina? Aye, aye. Tet, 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 mi cha·gipa ga·suengjokde. Adha ghantarangde bini mi cha·akon sengna nangaigenok, aro ua seat-ko bend ka·genok, beli napangjokode, uni gimin da·on beli napna skang seat-ko dige chadengatemna bina mi on·chenga. Sko sadik sadik dakenga da·alde. Kamangja. Hey, beli. Da·ode chinga Bekipur minggipa songona sokbajok. Chok beli ki·enganibo. Aro nonoba iano. Mairokom, ani, how was your journey? Good. Mo bide active ong·e dongaia da·onan, diba? Intangosa ma·sinok bia baritana active ong·a. Beli no? Baritana active ong·a. Da·ode bia rakkuenga. Belibo rakkuenga de biwalan. Da·side wakala bia gario. Oh, ga·sujok. Da·o Mendipathar sokna haida adha ghanta nangnaba donga, aro nokonade ghantasa nanggen. Gimikchi ghanta 2-rang nangnaba donga, chinga Mendio neng·takpilnaba donga aroba. Mo? Biap an·senga namalate ka·sin rim dakanigimin. The next day. Mijal walode nokona sokbae walaijok chinga 6 baji ma, 5:45 dakorango sokbara. Da·o songo ong·kate robaenga alamala. Belikoba rimba, beli sing·akenga re·banani ma angchi. Eba aro nonoba nokon donga. Chingni song ian nitobegipa, rimit chingching dakgipa. Gimikon da·ode bol wa·a, ga·su pilengjok, bang·engjok chingni songde ian dike. City life-o dongeming songa damsi re·baode on·tisa dingtange nika maina silent ong·a aro ia fresh air man·a, balwarang bilongen ga·sua. Aro ramani giminde janatna nangjoka, na·simang ma·sinaba donga ian Mendi to Nangapha re·gipa rama. Aro Mendi to Nangapha re·gipa ramakode, maiko agangen iarangan nebo. Na·tok jilna nampila, togeprang aue rona nampila. Aro ian baten namgijagiparangba dongkuenga, kosakchi. Skul bi·sa re·bagiparangba donga iano. Nangapha bajarode, da·o mikka wasisenga. Mijalba wakon chingni re·bani salo. Da·o dokano cha ringna neng·takenga, parathaming. Mai cha donga, aba, wak bandal. Oh, paratha toe toe tariani Nangaphao neng·takode ino dokano cha·aibo. Ia dokanko mesokatna. Inon cha·aibo toe toe taria bijakba, matchu wak man·a. Bagi ding·bata, Guwahati ding·batama, Nangapha ding·bata? Apsan da ia. Komiabe no. Guwahatina bate. Guwahatiara sal dakbua na. Da·o ra·bajok baratiming, Machu Bandar, oh, Wagh Bandar, sorry, Wagh Bandarming chel·anga. Ambi gimruenga de, dokano. Mairokon bijak tobe. Gimikan mahari ma·drangde de·tomaijok nokona da·ode. Mijalatamo nokona sokbaima da·sia angna gita da·ode bazaro on·tisa neng·takenga. Cha·ani ra·nasi barachim, maiba bijak cha·ani cha·na ino. Dokan togipao cha·ani cha·na. Dima mitela sakantikon ia video-ko nianina ching nokchi bako. Ja·mano na·simang next video chingni family-rangkoba grongna man·gen. Uni ja·mano mesokona next video-rango. Da·oni video-ko inon bon·atenaha. Bye bye, sakantina.